haikibada nangna aibu nungsi haina adubu zirol haibi launam wahaida thajaruba ise ngasidi aigi thamoise maset lising lising thokna kaikre mangre akai balikligum shamjinba yadra kaikre mami samkre nonggobi sekla mana lai ising ngai bagum aisu nangbu khaurang ngai di ngaikhini heiyangsu mathang thawai siga hakjanga khaina tripo ngaikhini ngasigi numit asini ko nang ai thengna khiba aroibo eibasu ngasi numit sida oire ko